Ahanba Maktada Salai Story Channel gi Mahut Sinsaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksavagaluinana ikok no no khuiramsari ngasi sumayam gi damakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Siba naidaba Rajkumari gi Laanmi wari asibu ibirakpana Athouba Meetei hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamsari mayam punna taminarasi Namidang atheng bani nong sukanya suri aduga Laanmi ama sagol angangbi amagi manakta thangsang adu pairaga lepli sana konongi mamangda sagol nga Laanmi dugana masi lengdana lepli basi phana kuire namit masing yamle adubu Laanmi duga sagol gadu tumli bani mi na yengbadadi lepa malabasu Laanmi da Rajkumari gi tha ama lepaga leibagi charak phangli bani Maduda Laanmi adugi mapuningba sagol angangbi adusu Laanmi adugi manakta leplaga leirakba numit kunni hairakle nongthilni Rajkumari do sana masugi sawaraba konong mathaktagi magi manakta lepliba minai nubi aduda numit kayani sure ngasiga thana magi sairak ase ngarang numit kunni haikre mazaibema ado magi se sungleng lengdabra lengdi mazaibema Hek lengbaga tena kapkadabani hai mazaibema Laanmi na mapatam duna leijari mazaibema bu Rajkumari adu Laanmi adu da yenglingai taramba apaba nong marakta pukning huna phajaraba masu tare ki sumthangama lirung ten mana konna Rajkumari gi thamoi sumhatna thoglei nungsa su ingna nonglakta thoglei lapna uriba singsang paringsu Rajkumari gi mit ingna sangna uhalei aduga Laanmi adudi adum lepli sagol aduga konongi mamang aduda adubu Rajkumari na yamna ngaklibadi Laanmi duga sagol aduga namit kunni karimata sadana asumna leiba ngamba asini moyani sibu lepna sirba haibado oiraba zala aigi zairak ase minungsi yaudaba haibadura asukuiba ase karimata chada thaktana leiba ngamliba ase mabu laiwaga sanaba zala adubu aigi masingsu leibak miyamda khara khanghanba changi ipaning thawna halakadaba kaya yamna waliba chatkriba lana do namit kun mathoini sure Laanmi duga sagol dugana masi lengdana lepliba ase adubu Laanmi adugi sairak to Laanmi sing ayambadi yamna nungai naramde Rajkumari gi mapaning thaw lan aduki matik haiba ning thawni mabuksu yamna phai asonba afaba leibak singi mateng magi yamna hai singlaba Laanmi lising thajin dona mateng pangbi Maram asina Rajkumari leibaki misang leibak yami chana thaknaba mateng yamna phangi adubu Rajkumari jingloi bidi mi khara sathi charak yamna pigali mana nupi angang da khut sangba nupa lising ama hena kaisum sangda thamli aduga amu mana charak piri ba kaisal hairi bani pa asidi pharak aduki matik tana sathi ba siba ki daba malem da khwaidagi sathi raba charak pira phau ki daba adugumba angak pa maringjal khaba Laanmi ni kaisal leibak tara hena lan chatkre magi khutta yeknaba Laanmi lisa tara hena hatkre aduga kaisal hairiba ming asisu Laanmi singna thonbi bani adubu kaisal gi fangliba chairaksi Rajkumari na haibe indabagi chairak ni fangliba ase kaisal gi machal nupi ama khak lei mama mapa leitre kaisal gi chairak namit kun ga taruk ni sure ayuk ni kaisal gi machal nupi thaibi sanadu ngasisu mabungi amadi sagol dugi sana thaknaba thamba lakli thoibi sanadu mabung kaisal gi manakta tamna famlaga chana thaknaba singadu thamlaga amuk haugatlaga Tachau namit marini da ngaire nahaki chairak loigadaba ado tasau gi haira mai amse chairak si hek loibaga chauko ado sagol angangbi nangi amna phaiko tasau su amna ningi hai mai amse nang tasau ga chaminau ko kaisal do masi lengde mamisu kupte adum lepaga lei sagol su masi lengde mamit kupte tamina adum leplaga lei Tachau nang sigi chairak si loibaga Laanmi oiba to asiko ayamda mu halage ko Tachau Rajkumari singloibigi mapaning thaw halakle ningthawna konung yorakpada kaisalna mapalda sagol ga leplaga leibadu ubada ningthaw adu sagol mathaktagi magi thangdu tungda yepsilaga kaisal natra leplaga leiriba sibo ha Laanmi sa
Ningthaudu kaisalda yengna konungda sagoldu thauraga changlei Rajkumari di leiramde. Ningthauna minai no bi aduda. Ibi amadi leitabra kundore. Iningthaubu mazai be mado khul ani hatna yena chatkhi iningthaubu. Ish karam ba khunone. Kairoi khulga saji khungani iningthau. Ish kairoi khulga saji khunga haiba. Ai lannmi sa chasila khonglei thojinsi. Ningthaudu sagol mathaktagi kundore lannmi kaya ga chakhi be mado. Iningthau masing yamdana chatkhiba ujahawi. Ningthaudu lannmi kharaga machanupigi manakta thuna chakhi adubu somdadi khul ani khamlubagi chauraba khul ani duna lannmi masing yamdana lakpa Rajkumari da oina omsinduna hauji Rajkumari du awaba taduna leirami. Rajkumari gi lannmi chamamuk aduna Rajkumari bu koina ngak senduna lannmi amana yamna phattaba khul ani ni majaibema adugini aina lannmi yamda chasi haijakhibado majaibema. Rajkumari du thangsang ama chena thangalaga yengnaba tabane warak lamba tabane wakhal tadrabadi lannmi amana majaibema khul ani sidi moi masel mana khrek kamdongni mana sanu yengnaba taridana. Lannmi amana mu majaibema khunja singa sigi marakta thangpak paiba maru kokpa masa mau phaba mi oi chamri muk lumlaga changlakadore. Ai sui noi thang singa do chena tadana ba payo aduga changlakpa khudingmak loina yalaga hatkadabani. Lannmi mayam aduna phani majaibema. Somda minai no bidu kaisalgi manakta konungi thongalda chinthuraklaga karam thoklaga ba lannmi su taramuktani inakhiba iningthaugi atai lannmi singsu lan chatlubagi mayumda ahangwa matam loina launaduna hanakhraba male aduga khul ani adudi yamna sathiba ningthau Rajkumari oirasu hangadaba amata nate. Lannmi kaisaldu hojiksu tumina adum lepli sagol aduga somdadi loire Rajkumari yauna lannmi chamamuk aduga khul ani adugi phattaba sari sarang haiba masa mau phaba wang sauba thangpak asau asauba paiba mioi sing aduga onthokpa phibam amada thangyan thatnari. Warak lamba tabani ngasidi somdana lannmi amana hai mazaibe magi tungda hai thang se hekta langlage da sidi khangbra paledana aigi tungda thang na thilakle yeknaba amana hiyo hai Rajkumari si hana hasi Rajkumari si hatpada lannmi nga khosinga sidi mapangal loina chomtharakani. Oi noi khra Rajkumari si phaba ngamra hani yengo yeknaba amana lannmi phane yamna di hale hey. Somda Rajkumari du sor thabe holaga koina yenglaga lannmi sing asidi ayamba loina siredana aduga moigi mi sing asina amata phaba soktaba aina akiba ulabadi aigi lannmi sing ase thauna loina hankhiba tare aigi lannmi sing moina pharga mangakakpa yaukre ai wakhal sonthaba yade tungda mi ama yeknaba masa phaba thangpak paiba nupa amaga chingloibiga thangyan thanari aduga somda ningthau adu akanba maongda lannmi 10 muka sagolda thorakli asamba lambida adubu ningthauna yogadabadi yamna watli masanupi chingloibigi manakta. Rajkumari gi lannmi loina hatokre yeknaba singna aduga Rajkumari du phatraba wang chauraba nipa singduna makhut masa soklaga Rajkumari bu phanaba honarakli. He aina thauna hangadaba nate hai nakhuda thang sina na tumta thauna pharaga nang ngamgadaba nate thang naga haidanaga tawini hai khuta thang soklaba adudi hai khutchok sin namai da hai hai khuta thang shang ama yungle nupaduna lauringai machin yamna tumbata asangba amasu mitna kupada haujigi nipa aduda job launa amuk yungki aduga makoktu phaudoklaga atop masa phaba nupa 10 gi makokta job launa phau duna amuk yungki
Yeknaba nupa taragi makok taana pulap lenglaga laimaida tuki. Yeknaba sing ado Rajkumari dagi khangan loin handoknaki. Aduga amuksu thangpak ama onthokna mapangal kana sathina. Khungdawna unglaga moitamna nungsit ka loinaba makholda paisilaktuna. Yeknaba nupa chama muki makok ado badbat launa mikup amada loina kakhi. Rajkumari du khutlai makhal paisilatliba maikai adomda ngakna mayadu karaga mapi ira chena yengkhibada. Yeknaba sing adusu Rajkumari na yengkhiba maikai adomda punna ngakna mayadu kaduna yengkhibada. Yengbada fibam saban onthokna phazaraba. Marengjum yauna tinglapna sangbasam chairung chaplapna mamai sangtak tumtak tawna misuk sulup tawba. Mapi hairak motna segaiba setba. Mangaksam sanglapna chawba kaisaldo. Laptakna phalap leplaga magi sagol angangbidu nalaga lepaga leibado. Rajkumari yauna yeknaba singduna maya karaga yengduna lepli lanmi kaisaldo. Rajkumari chingloibidu matomda. Masigidamakne. Aina nangbu cherak makhal hek piriba se. Aigi athang indabagi. Yeknaba amana. Hai Rajkumari se thuna pukho. Aikoi nipa si hache. Nipa mayamdu kaisal tamna ten maru chakaya kapsin duna sensili. Kaisal gi masa ten maru masing khangdana pali. Adubu ten maru sing adu kaisal gi masa da panbada. Ten maru matoldu I kitang tayraga kelakpana ayamba oi. Kaisal gi mamit mapada paisilakpa ten maru taramu kaisana satlauna phai. Aduga kaisal du machinbali tu chinglapna yam hautaba minok ama. Machinbali tu chinglapna noklaga. Ten maru khudaptu khutna maduna napi akangba thudek padawna peklauna thudei moi mayamda yenglaga. Rajkumari di kaisal gi khunok tu ubada tingbi kana sauningla male. Kaya du usitriba khunok no. Masada akibadi tokho. Chaina amata phawdriba se karigino mana. Lanpham kayada yeknabana thilakpa thangta. Magi masada khuzil mukta changani. Magi unsase kari laina sarakpano. Yeknaba singdu kaisal tamna law duna sensinaragli. Ya masada kainoma upi magi se. Aduna ten maru singa si yungaga loina kelaklibane. Maru amadi kelaktre. Ha maru amadi kelaktre. Moi mayamdo kaisal tamna thangatana sensinai. Adubu kuihaude lanmi singado. Rajkumari du popa haikhiba makhol chahumuk taki mikup aduda. Aduga masa mawu phaba singado sitok tuna paithomna ri law dana. Aise masa yaudana paire. Ai masa yaudana paire. Nipa amasu. Aidi khongong budawna unglaga paithorale. Nipa amana amu. Ay di urakta hainaw sikele Ningthaw konong manungdani kaisaldo Rajkumari gi mamangda tuminda leplaga leiri ningthawna yari kedobagi bema min nangsin nungshire hewani. Rajkumari singloi bido kaisalda kalak mityeng lotna apam nungsi mityeng ama kaisalda yenglampadagi. Pabung ma agi yathangam inde aduna nang tha amaga amuk lepagi serak sangdole aina sida kana amana wangang lakpa ado ma su lepa yawgani. Senapati du makhutu hafe thangatlambani wa ama haige toramba mali magi su Rajkumari da. Adubu Rajkumari gi akonbagi wadu tabada ma makhutu tapna thadakre. Mi di lairadana tumit khara pairambadu phawba makhol takhidre. Rajkumari gi akonbagi wadu tabada Kaisaldo tha ama lepagi cherak makhatana sangthalami adubu angakpadi lanmi kaisaldo masada aram khorangba karisu phawdaba asini. Manakta thoibi sanana numit khudingi mabungi thinbirakliba chana thaknaba sing adusu amata chaba natte. Kaisalgi manakta paiduna atumle. Lanmi singasu kaisaldo ahing nungthil sanglibani hek lengbaga maya thoba tena kapnaba adubu kaisu kanadawba natte kaisaldadi mogi khadragado. Ayukni thoibi sanadu mabung kaisalgi manakta lepaga kapli. Tachau nahak mina haiba illo. Ay yamna wae. Nahak na asam na leptuna adam leibas iyangba. Aduna nahak masaibe ba na haiba illo. Mahak niya dapat tabag tau gano. Nang cherak siloy bagalani hoy batu tachau. Kaisal da lepaga adam lay sagola dusu adam lepli masileng dana. Haizabagi wani kaisalgi thamoidi phajana kairabani.
Masal nupina magi manakta numit khudingi laktuna kapa asida. Adobu karigino khangde thauna asuk phaba thangten changdaba tawgeta ngamba kaisalna Rajkumari gi chairak hikdoktabagi maram ase. Rajkumari do konung mathaki ahangba laifamdudagi thoibi sanada yengli. Kari ningamdaba warauba leibagino. Nahakna Rajkumari egi chairak aduk yazariba. Kari sukanaba phangba natte nangonda piriba egi chairak ase. Ai phatte adobu nahaksu Rajkumari egi yathang inde aduna isawe. Nahangna illibase aigi chairak asi khaktani. Ningthaudu changlei. Ibema phajadini nangise. Nangi chairak se amukta tokhallo. Nangi naranai pendaba leiboina khankibasu yai ibungona. Pabong ma egi yathang inde adugini. Karino nangi thawaibu kalliba mabu nangi yathang inde haibo. Yengo masal nupi ase mabungda thengbasu nangi chairak phangadra kibagi kaplaga mabungbu kaujaribase. Masu mabungbu nungsirabadi masu mabungi manakta lepa kaidoge pabung. Madi siba kibra. Phajadri hebe manangi wakhalaside. Kaisalna hinglibase masal sigidamaktani. Aduga masal asina hingliba asisu mabungi damakni. Loisilhalo chairak ase. Migi mamangda nangi maongdo ei ikai. Masa warakpa ngamdaba mapani hainakhini laibak miyamna. Tha ama hena haukhre. Kaisaldo magi sagoldo iruzabiri magi leikaigi pukrida. Aduga manakta masak matau onthokna phajabi phanek setpi. Nauna leisa tamlaklibi koloibi adusu. Kon mayam ama kanna fengli. Koloibi du kaisaldo yenglaga. Nang waga mata nganglaroidro. Tha ani lepu bai. Nang du karina sage. Nang di konungda leibadai yam chawthokre. Phajabi nupi mayam ubadai. Rajkumari ga senabadai. Karina tina waman be. Aisag amlami ko. Yumdalaw siru sase. Kupsudo. Hangamana de yomaga tilhoga toraga. Yare. Tinga sumhala ano amu. Ibani adum chatminakrasina yumdo. Chen basungamdaba. Marol phawdi thoi sakhar kingasu. Koloi bido kaisalgi sagolda tonglaga kaisalgi mayumda lakli. Koloi bina sagol mathaktagi. Da kaisal. Adoi mingdu korkano habane koloi nangbo. Mani ne. Sagi mingbu kanana pamdoino. Ado tawaksing. Nang lami oiba tu oba. Ningthaugi masan bi koksak piduna nambu yekna bagum leinabi. Aduna yumda yeloiraga leiro. Aisu yum paninge. Aduna faradra. Nushidi hilaima oiba. Rajkumari ga nushinarabra khangde. Aikhoi thoibiga ne kupsusuram. Yende masoibiga totlaga toram. Ai sagol se kaikeno khara pijaraga changlake. Hoi ai adum kaurage tawaksing. Thoibiga kaisalga koloibiga do singju amadi kupsu sari koloibina. Atopa wari saba yade ko chabada de nasinana. Aidi pukthana sadaba yade ko. Thoibi sanana. Aidi lemhanba yade ko. Ai yaurabo leme bro. Koloibina. Tha ani sadaba binabu leme bro. Angakpane. Tha ani kem chadaba kaise. Laigi masa kaise. Ngaktra. Maraibak phadra. Imaga ipagana pibiramba thaujal fangjariba pumnamakse. Imaga bazigana famungda punna naduna leiringai. Taibangpan punna thadoklamdai. Isadi chadra fawba aram khaurangdabu oyu haina thaujal pibiram kimikuptuda. Bazina isadi thangna tena sokpa phaw. Thangoi olo hairami khulai fawba. Side ai nada yaida. Iparomdagi purom tarena thang tena sokpa ngamhandre. Imaromdagi purom tarena aram khaurangbu phawandre do. Ipuromdagi purom tarena waba chokthaba leitaba. Masina ngasidi yeknabagi akiba siba naidaba Laanmi haibadu oheli aibu. Tachau nang imal ibak singa uko. Ado handakti kokchakpa Rajkumari na haiba iluko. Koloibina handakti ai tawge. Mapa ningthaukan bibagi bu tha ama lephanba. Aduga amuk masakan bibagi amusu tha ama mu lephanba. Kanano thonganda changleise. Hatawaksing. Moi ahum da changlakliba mi adu da punna yengi. Singju du hukna koloibina. Asidi kana oire jano. Masak su yengbadaki. Kaisal du hawgotlaga.
Khurumzari ipubu. Thoibi sanana. Tachao nang hanubase khangbra. Makoi mayam siga. Khangde. Adubu lining ba haldi oigani khali aina. Ahaldu moy ahumgi manakta momonok na leplaga moy ahumda yenglaga. Aina changlakli basi noigi thongal dagini. Koloibina. Oh, aikhoidi maningdagi changlakpa oina hurure. Isagi leifam thirakpada. Yumna kaya su changlure. Oh, imoinu ipu oidoiro adudi ipu se. Kaisaldo koloida. Nang hakta tumina legera. Thoibi, ipugi phida piyo. Thoibina. Imoinu ipu. Se somda phida. Yare yare. Ai phongi. Hoi ipu imoinu. Changsilaga phambiyo phidado. Noi eni singa sidi yamna warida. Ipu. Nasabura. Ipu na wana thibirakpo. Ai wa haige tangta. Koloibina. Oh, adudi aikhoi ani na kong melage adude ipu imoino. Ma khak tahandoi oiradi wado. Kaisalna. Noi bo mukta. Mendra bas odum taba yaida. Ibunga. Kakwa ko yamna tamthiba leba amalai. Leba ga do hingsa yaitambagum. Ngak to oi. Mi oi singado. Ahandana hairakpa wahai ama ani aduda kaisal wakhaladum tare. Adude ai konungda amuk chatpa taribra. Aduna nakhoigi ningthawado. Amuk chathokhranu hairam. Tamthiba ngaktani makhoi ado. Mi phawba chargi haiba ngamba ngaktani makhoi singado. Mi masingdi lising maripu taradagina. Lising samamuk oigani lakadoribasi. Tamthiba sa kaya yaurakani. Tonglakani makhoina. Makhoina maru oina mityeng thamlibasi. Nakhoigi Rajkumari asibuni. Makhoigi ningthawna pamlibasi. Oh, adudi pawase. Iningthawda hana piramgadabani dana ipuna. Nangna khara tawba ngamme adana. Nangonda hana pawase piba changlaklibani. Aigi sebungo. Hoi, adubu ipu. Aina mazaibe magi thabak thoram amatada. Aina khutchangba yadaba haiba. Athingba ama leibana. Aina hana hekta haibado. Lana khankigadoba male. Maru aina. Masada karigi hana haidribano haibagi. Wahang amasu ipuda lakani. Aina mana launingba taraga tokani. Ipugi pawasi mazaibe amada hangacharubada. Aina leibak miyamdagi minungsi tanbo oina thokani. Hare. Adu oiragana ai oina konungda chalagi. Nang Rajkumari na yadaba amata taurano adudi. Hoi, phanipu. Kaisalgi ipuga wari saringai konungdagi sagolanmi ama kaisalgi thungaldu lalaga thauki. Aduga sagolanmi adu hallaga mulai. Sagolanmi adu kaisalgi thungalda khamlaga. Kono no moide leishina. Aduga karino kaisalna halasida siriba pakholasina. Ahalasi tholakle. Ai marum amada leishilaki. Kaisalgi manakta laklibado lining bani. Aduba lining ba ahal adu afaba mi oinate. Ahal du momon noklaga konung maikai pangkhri. Thoibi sanado ahal adu da yeng khawraga. Tajo ahal ase yam phaiko. Awa famda tagadaba lebak ase mana mateng kitang oirisu pangbiba ase. Koloibina. Aduni ida. Aisu adumna khali. Tawaksing ahal se ining thawga amukta thingna haluba. Hoi, mama sa sangduna thingnazarni. Aidi hauzik konungda changba yakiroi. Ai hauzik yumda leirunaba tha ama pothabagi matam piraklibani iningthawna. Lainingba ahal adu karam kanda karam haidawdana ningthaw konung yaukhibano khangde. Lainingba ahal adu ningthaw konungda ningthawda warol pumba lirami. Ningthawdu lainingba ahal adugi wadu taraga matomta. Karina, punsida akiba sungphaw phawdaba aina. Magi wari asi taraga asuk yamna kiribase. Aigi khutta miyoi lising kaya tukhraba. Masidagi henba tamthiba kaya mayoknaraklaba. Nongmata kidaba aina. Alasigi wari asibu taraga karigi aina asuk yamna kiriba. Kibra ibungo ningthaw. Ha, iyamnaki. Aduni. Yamna kibani aigi wari asi. Ningthawna lainingba ahal adu konungdagi. Halhanningdabagi maong ama ningthaw masada amuk phawri. Asumna ningthawna lainingba ahal ada konungda leithanaba hairami. Lainingba ahal adugi warida minaina bidagi taraga Rajkumari chingloibidi sauningbana loiringai kaisalgi thunganda lumlamba lanmi adugi pau Rajkumari na amuk tare.
Rajkumari Chingloibi made the Thau Hikri. Mana Tawina, Ipaning Tobuki Helaga. Aina Magi Mating Niraknaba, Lalong Yat Boegani Adudi. Aina Mabu, Jairakayarak Pibagi, Laman Kumbo Egani Magisi. Madubo Egani Mazaibim. Aina Konung Karakpada, Uzarapani Masipumbasi. Mana Halasikuraga. Ado, Mazaibima. Akiba Karino Kangdaba Ining Tona. Ahalasigi wa Asitaraga, Asuyamna Kirisibu. Nati, lining Bahalasina Ining Tawasi, Tamai Krabazala. Mazaibima di lining Bahalasiga, Sagpawu Unabigano. I am Jingle. Rajkumari Chingloi with the sound of Kutum Daragale, Mammy to Sangdok Lagamatom the Kali. I hit Tamoy the Lat Bahurabama, Mamagna. A sing by Yaknabadi, Anak by the lake, high by the Nidana. Ning Taudo, lining Bahal Aduna Konung the later Layraga, gave us some Hensilak Bagum Tauri. Namidang Ning Taudo, Magitum Pamka the Matomta. Corino Ina. No Magi Aki to Zumba some Hensilak Libase. I book the Robazano. I lannmi sing duk kadai the lake Shabazano. Amata Udine Eba. Ning Taudo Matomta, Magi Kadagi Tolakpada. Konung Manungi sang lava Kong Lambi Azoba Adogi Mayaida, lining Bahalado, no peta on a lepagalerami, Mamli Baduda. Ning Taudo lining Badu over the Sinsili. Ipubu, a hingasida, Nasabung Akis and Bilibra, Ipuna Ibu. Ning Tau. Ay, Nangi na sanupi unaba pami. Karigumba na hang na sanupi ado, ay ga amuktang unahalaba. Nangi akiba kuding magpum na magmangki gani. Ado ba na sanupi do, ay ga lo na unaba pami. Ay na karisutaw gada ba nati na sanupi ado. Hoy ipo, ay shoy din ay sanupi bu ipugi managta, lo na, yam na lo na tumina tazin jarake. Lining bado kana noglaga. Pare. Nangi akiba pumbado koklani. Lining bado nok to na mamanglom da thokre. Aduga som dana Rajkumari na mapado ising sairaga masanom do na kana hawdogli. Pabong, hawgalo. Pabong, kanaga unahandoy no ibo. Hawgalo. Hey, ipudo sakre. Amukta kamo. Pabo, nang kay dorage. Ha, nang kay dorage amukta hairo. Ay am naki bema. Ay handak si isa si am naki. Hena ki was supporti. No maki. Kay saldo, kunong da koro. Hoy, kaurage pabong. Laanmi sing. Pabong gibanagta no ikralay rulaw. Mikruk yaw balay thamay thalo ka asida. Pani Mazaibima, ay wai tebi ineda pakon thaki. Rajkumari Singloi bido kay Sangim da Laklami, Rajkumari Chingloi bina. Ipaning Thobu Thamai duna. Nang na nangi charaki laman. Ay ngonda kumna ba hotna bani nang na. Kay Sal da tumin na lepagalay Thoibi sanana. Mazaibima, ahaldo. Ay koy na kanano khangde. Jamnatagi konungi lambi taksaki ba khaktani. Rajkumari amagi sinthakta. Akan ba pakung kumbas haradana. Laanmi sa, napiya siyo ling thango. Laanmi khara kay sagi masal napi Thoibi do, phaba hek changkhibaga. Laanmi khara do, salla ga paithorei. Yeng bada. Akan ba nungsit mairamda. Una khara pai kiba so haifet mali. Laanmi sing na paithorok liba phiba mado. Laanmi sing ado, mafam sana uda kharapan, sambalay marakta kharapan. Sanggoy gi phaklang do mako khara yungsin. Moy khara do, na dana. Maray do tingthok dana palli. Kay sana Rajkumari da khudong bising laga. Iray bakta singnarakpa amata, lemna tharoena. Ining thawda singnarakpa amata, lemna tharoena. Adubo, isal nupi da singnarakpa amata hingna thamloena. Laanmi amana yamna kina. Mazaibima, hanna ba tawrasira. Tawba ngamba misi, aydi yamna ki. Kay song na ba yok laga. Mapudo ang silaklabanina. Madugi sa irakso, pang matabani nang na. Mazaibima gi apang bagi mayokta. Ay natarubasing adugi damagtadi. Ay sirakto, haraw na yagani. Adugo isal na pidas hoki kan mamikupta. Mazaibima su, ay gisarak panggani kaubigano. Rajkumari Singloi bido kay salda khana yeng na magi sagol tulay da kakhatkre. Adubo Rajkumari Singloi bido kay salda mapi ira chena, waraw na, singnaba mityeng amadi yenglami. Nangi thawnabo,
ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯃꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯊꯃꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯊꯃꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯅꯣ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯄꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯖꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯖꯒꯅꯤ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯥꯜꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯍꯟꯁꯤ 이닝타우나 ꯀꯩꯁꯥꯜꯕꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯃꯨꯛꯀ ꯁꯒꯣꯜ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯈꯨꯜꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯖꯗ꯭ꯔ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯃꯁꯤꯡ 10ꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯖꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯏꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯃꯁꯤꯡ 50-60ꯃꯨꯛ ꯁꯣꯝꯇꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯌꯨ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯃꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯎꯐꯨꯜ ꯍꯧꯅ ꯊꯧꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛ ꯃꯊꯤ ꯀꯦꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯄꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯥꯏꯕꯅꯦ ꯇꯨ ꯆꯤꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯑꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯩ ꯃꯔꯨꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯀꯪꯕ ꯊꯥꯎꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯧꯄꯥꯒ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ ꯂꯝꯕꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯎꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯆꯧꯕꯁꯨ ꯀꯥꯞꯄꯛꯑꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯎꯅꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯒ ꯃꯧꯄꯥꯒꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯆꯠꯂ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯤꯕꯣ ꯇꯨꯝꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯐꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯔꯗꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯎ ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯁꯦ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯁꯦ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯣ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯕ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤꯗ ꯉꯥꯔꯤ ꯊꯥꯛꯇꯕꯁꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯎꯇꯣꯡ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯅꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯐꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯏꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ
Aduga ngarang kaplakpa haining mairu sing adusu haining maru ngaktani tenjai maru do natraga mazaibi mada hana hairubuna phadoira mazaibi mada hana hairubuna phani Laanmi sing adu Rajkumari gi manakta lepli Senapati aina haibadi kaisal du koro haibani haining maru yengu so haibanate ngakpi gani mazaibi ma law Laanmi sa chanaba tausi lalong ase kaisal ga mari leinaram darira natraga aina handak khaliba wakhal ase mafatta haidura somda sing mathakta yengbada mi saba manba thang utup paiba masamana phanba mi oili sing taramu jing mathakta tumduna leiri nakhokpusu yauri aduga mayam adugi marakta kaisal su phamlaga koina yengli kaisal du ten maru ama pairaga manam namlaga haining maru ni siso kaisal du hogalaga mi mayam du kala amuk chali aduga kon asoba amagi manakta lepaga kon du haifet nalaga sina thau oh ten maru singa sidi usana sima ngaktani ne phare ngaihak phamlaga moi hogalak pangai raki kaisal du khong amada ngaraga saman mi amada yengli mi du su hakam chalaga tingli yangli tingthoklaga makhut ka du thangatlaga chak yamna lame kaisalna chak zaurano kanano karino kaidino kadumdano somda yengo saman mi ai somda leye sa haiba saman ba haiba mayam du tapna loina hoganare aduga mayam du kaisalda phamaga loina yenglaga leiri mi amana sing janba laira ha nangbo ha noibo lan tarakli ba haibudro sida ha mani Rajkumari phaba laini nang na mateng pangdori roi khoi gya ha nang nei khoi hogat pa ngai ri do hai tum lingai hat pa nungai ta tobai ni aina noi hogalaga phajana hat kina ngai bane shidi Rajkumari gi mi oigani masi pharaga ai khoina khulai oina sijinasi mi amadu kaisal tamna sathina lauraga sensilai thangpak ama thangatlaga chongdana sensilai ya nang halage ya kaisal du mana ngari ba upambi aduda yenglaga aina pamdaba taningdaba se law khongba sine kaisal du mana pairi ba upambi ada khutna mana prok launa mara yauna phukpa horakpaduda sama mi mayamda mamit mana langthoknaringai kaisalna wangkraba upambi duna sensilakliba saman mi aduda pop launa haijindana kanki saman mi do mayai oirap chauna lantak horiba upambi marak aduda suppaga paisinki mi duna urakta paisilingai marak aduda saman mi mayam do kaisal tamna law duna sensinare thangpak amam pairaga kaisalna shidi kaujeng hangoi hatpadawna hatlageda kandana kaisalna saman ba mayam do upambi duna phadra launa haibada saman ba singdo jingdol da hauriba wangla ba u sing adu da paisin dana thomjin dana u sing du loina durak tuna mathang tikthai saman ba sing ado u da kharapan makha da khara sallata yengbada kaujeng haruna tin hidak charu padagi makok ngauraga taraga leibasu haifet loina mali moi singdo lem hauriba noi kharada wa hangke saman ba mi sing aduna hangdringai da loina haidok charake noigi Rajkumari phaba chatkhiba aikhoigi ningthaudo kari Rajkumari phaba haiba somda noina ibu kowraga hoi asomda iningthauna noigi tawba ngamba ningthaudo aikhoigi iningthauna thamaiduna ngawhanduna thamlaga noigi ningthaudo iningthauna haiba loina yahalaga noigi ningthaugi wakhaldo aikhoigi ningthauna khudom chalaga Rajkumari do aikhoigi iningthauna pharaga puraknaba sinba lalongni kari noigi ningthau haiba konungda noigi ningthau lei haiba mi amana safaba mana hairisi soire aikhoigi iningthau natte nakhoigi konungda leiribado mahakti lainingba mini mitrang haiba thamaiba haiba lainingba ahalni mana Rajkumari bu phanabagi sathiba mapa adu hana thamairaga thamaga Rajkumari do amuk
thamaiduna phanaba sinba lalongni safaba hera nachil su amata khumba manadaba noi ya uhu pambi sina amuk mane man haisina asingbani safaba aina haisina oidabani safaba kaisal na udu thangalingai kaisal da lemhoriba saman ba mising aduna ten maru lising amamu kapsalei onthokpa saman ba singi makut haiduni kaisal gi masada ten maru ahumu se launa palaga amuk loina ken ki ten maru singdo saman ba singdo masamana chap yungne kaisal da tel changda baduda karino saman ba sa aduk iyama ten maru bu aingonda ahum khakta panda masidi hinna amata thamlubu yaba natedana adude loina yendem haibagu kaisal saman ba mi singado yendem haibadawna uduna phadrat launa loina amu haidakhi amu saman ba singdo kaisal una loina kalaga hatoklaga amadi urakta hinghawra maline hotna chengkhrini urakta sittanaga tusilaga tharo maroga onthakridana makhada phare asima moigi mapada tamthiba ama thingnabagi pawadu tamjarsani lining bahal nang leramo ai konungda lakhe somda konungda sagol lanmi khara sagol do yamna yangna thausilai aduga sagol dagi thuna yangna kumthana duna Rajkumari gi manakta changlei lanmi singado lanmi amana konungda changlakna kapak liba mai gi tendugi mafam khongul lirubra haibu angakpani aidi mitpham hongbadi laidana mitla ama phaukupa kawu makhai yanghanba ngamba kaisal gi mi khuha ni ko hojikido lanmi amana idaudi ahanba ubani do aikhoi di lanpham kayada mahaki tam thiba kaya mitmang do ukhrabani ining thau phawba lan laklaga lan du kumhai gumna phammaga yenga leiba lanpham kaya yaukhrabani adusu ingena phi ilaga ining thau do senapatina mane kaisal na khangdaba sana leithokadaba nate aikhoi na chingdol adugi mongsong adugi marumdagi yengbada kaisal de moi mayam do khanaba phamduna moi bu hawatpa ngairaga leiramliba duni lanmi amana aidi kaisal gi leiramliba matawoduda maagi mi ngakta oiraboi khalure Rajkumari da laman khumnaba semgatpa lanmi malure aigi wakhaldo lanmi amana lanmi gi mathau taba mi nate da madi adoini ining thona topa lebakta lan pudriba se kaisal yauradi ining thau lakpagi kanaba leite ining thau oina phamaga kaisal gi kumhai yengbaga chap manayena ining thau su landi okhak pambani do aduna kaisal purdi ining thau du lepada ingba ama yawena mamangi landagi ining thau na lan pukhidravani kaisal do mazai be moina ngaklaga leiramo haidana konungda thamlamlini lanmi amana aduga kaisal na mazai be mabu phattaba mi kayadagi masing kayarak kalubagi amuk makhal gi lepagi sarak amuk su pibiri ba Rajkumari na onthok kuma pa masani he lanmi singadu Rajkumari gi manakta wari sana changlakli adubu Rajkumari adudi mapaning thaugi manakta phamlaga leiramle lining ba ahal aduna Rajkumari adu thamai khraba male lining ba ahal aduna Rajkumari da nade ai lining ba ai nang bu pamjaba sa mandu mi oi singadu gi ning thaune ai na nang bu puraga chalani ai gi lanmi sing mafam chabada ngaiduna leire ngarang ai na mai gi ten kaptuna ai na nang bu napa gi manakta kaubani nang napa ga wa soidra tanaba paungani khangbagi aina somdana thongjin marumda lanmi amana senapati hojik chingdon da kaisal saman ba singdu halamdai kaisal hangba wahangdadi lining ba halase ningthau nati hakhidai ni aduga lining ba halasina di ma masa ningthau ni haiba sidi kok sanari ba kaidani magisi aikhoi hekta changsilasi adadi senapati na lining bada he lining ba nangi lalong aikhoi na hojik khangle mazai bema aikhoi lagle ining thau aikhoi lagle lanmi sha ahal asi phajalo yoling thang ningthau du lining ba ahal aduna maong amada thamkhraba male ningthau na yam sauna iya lining ba ahal asi yoling thangu ka kaidanaga haijaba sardanaga ningthau ai gi ayaba yaudana kusiga ka tawrakladana iya ipu lanmi singa se ai amta warake
Rajkumari di tumina adum phamli mondrang amada. Ningthaudu thang ama pairaga senapati da mapangal kana songsilai. Aduga thang na yan bahuri. Ningthaudu ngasina hanadagi saruk tara hena mapangal kalami. Lanmi singada ningthauga lamba pabada awaba haibadu oirami. Lanmi kharasu ningthauna hatlami. Aduga somdana lining ba ahal aduna Rajkumari ada konungdagi thuna puraga thokre. Aduba somda konung manungdadi ningthauna magi lanmi lising lising kayado thangna yan yanduna thindana loina hatokpa hore konung manungda. Lanmi singsu leibaki ningthauga oibaga makhut hanbasu kinarami amadi magi thokpa hingnaba chenarami. Aduga somdana senapati na Rajkumari puriba lining ba ahal adu tanari lamhang lamyai aduda. Leiba kumhai haibadu oire hauzik lining ba ahal aduna Rajkumari du lamhangdu thanglaga chong dana chelaga puribadu ubada. Senapati do chena laure. Mazai bima na wakhal amudu taro phatraba mi asina mazai bima bu thamai duna pure. Rajkumari do senapati na lauri badu tarabasu wakhal mangli. Lining ba ahal adu su Rajkumari du pamlaga adum cheli. Aduga somda konungdana lining ba ahal aduna ningthaugi manakta leiba lanmi lising amamu loina thamairaga ningthaugi khulai oina basil lay. Aduga ningthau yauna lanmi lising duga kaisalga konungda yamna kanna muknari. Kaisaldu ningthau amadi lanmi sing yalakpa thangdu ngakna. Ai di karam tongni sidi. Iraiba ngakna ba lanmi bu aina karam khut hangani. Aduba aina sida thengthana leirabadi mazai be madi lining ba adudagi kanbada thengthagadori. Laibak asi hek langthokibada thibada matam changani. Adude konungi thongjaw asi lonsilamlaga mazai be moina kanba chelage. Adude konungi thongasi lonsilamlaga lining ba ahal adu chelaga tanarage. Ai laibak asigi lanmi amatada khutna phok sokpa yate. Aina fana oiduna su makhoi yawdana aina luchingba oiba yaba nate. Ningthau oiba yaba nate. Shawba yade ko. Ining thau amadi lanmi sha ai mazai be makan ba chele ko. Som da leibak miyam do senapati na lawbudu tabada lamhang da ingkhol koirambani pa amana. Mazai be ma pharaga pukre haba. Kadai agi go pakto. Nipa do Rajkumari tanaki. Senapati su Rajkumari bu kau duna tanari. Athouba Meetei na Rajkumari amadi lining ba adu huptuna tanaba hokre. Adubu somda ching adudagi saman ba marang ba milising humpumu. Yeng bada kira ba sa amam tonglaga Rajkumari adu okpa kumtharagli. Saman ba amana. Yeng tu aikoi ining tong na Rajkumari lauraba. Ining tawgi minai sa law Rajkumari si pukrasi. Aduga ining tawdu tanaragli ba miyam si ten marulising humpu amukta kapsilaga loin hatoklam. Akan ba phani akan ba mayam ten maru hanjalo. Saman ba mi sing aduna hale ten maru sim sanare. Saman ba mi amana adu di kapasi ko ha mayam. Saman ba mi amana mo kapasi. Somda senapati do chena chinglom da yenglaga. He kalino sidi marang ba singa sidi yengbada numit yungbi manba sa amam tonglaga kumtharagli ba se. He masidi kaisal na hatkiba mi sing adunina. Teni ne moina kapkadabagi thangaliba khulai singa se kaisal adu amuktaga laklabadi pharanida natrabadi khunjali sing kaya asi tena kaptuna loina hatkiba tare. Som the lining ba halada magi lawai lutonda pulliba masamdo phara launa nomlaga hairaga thadore. Aduga Rajkumari chingloi bidu pamna chelambadagi tapna chalaga Rajkumari da noksili. Kibra aigi saksi Rajkumari singloi bi adu sumamita taru kanja ngaubi amagum lining ba adu da yengli. Lining ba aduna Rajkumari da amuk. Yengo aigi asengba shaktam. Nang bu aina phangjare laujare agigi oijagadore. Shaman ba mi aikhoigi marakta Maharani oina leiralo ningthaoigi nakta. Rajkumari oina. Rajkumari singloi bina tapna sona ngayakta ngaire nangi nangak adu kengadaba. Tu yengo aigi saman ba lanmi singna nangi khunja lising kayabu
ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨꯅ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄꯣ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ 50-60 ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯄꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯈꯨꯡꯗꯧꯅ ꯍꯨꯔꯨ ꯍꯨꯔꯨ ꯎꯪꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ 50-60ꯗꯣ ꯐꯗꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯠ ꯁꯣꯏꯗꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯠꯂꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯡꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯨ ꯍꯨꯔꯨ ꯎꯪꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯄꯥꯛꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯑꯀꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯖꯣꯞ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯃꯀꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯀꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯀꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯕꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯂꯛꯇꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯝꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯍꯨꯔꯨ ꯎꯪꯂꯒ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯂꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯎꯠꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯄꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅ ꯊꯃꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯈꯝꯕꯜꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯋꯥꯛꯁꯤꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯏꯇꯥ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯋꯥꯛꯁꯤꯡ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯨꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯅꯈꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯒꯨꯝ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ ꯈꯝꯕꯜꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯍꯧꯏ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯑꯩꯅ